Position in D. Bwanyima y'oburuuru bw'emizaano ya siniya eya Uganda yoona kukwatwa eriizooba omuri Kampala, tiimu ya Boni Consilii esingire yaaza omu Group A okwija kuriitana na ba kyampiyoni ba Uganda hamwe na East Africa aba St Noa hamwe na Nyabubare SS ei bakuruga nayo omu kyanga kya Ankole. Position in A. Bo ba kyampiyoni ba Ankole aba Sheema Girls baaza omu Group H ahu bakwija kuriitana n'aba Kawempe Muslim abakizeyo kusingura ekikopo eki, Panyandol, Buhoobe, Bishop Maraka hamwe na Moroto Secondary School. From Rwenzori goes to Group E, Christ School, Christ School, I think it is okay with the Group E, E8 goes to E8. Abandi abajwekyerwa ba Ankole abari akasinga kye baaza omu Group E aharimu tiimu ya Rhines, Shama High School, Kicwamba SS, Kashenyi eya Kigezi hamwe na Bugisu SS. Bishop Maraka College, Teso Region. Emizaano egi erikuza kuba neehindira ahari Ntare School kuruga aha Sande ebiro mushanju kuhitsya ebiro 14 okwezi oku, neija kuba neeyorekwa butunu aha TV West okuruga aha kutandika okuhitsya aha muheru. Goes to group B. Leadership restore. Restore. They have, huh? Yeah, restore they are in the same. No, restore is from Gulu, this one is from, one is from Acholi, another is from Lango. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama. Mpigi goes to group C.